on väga hea meel teid siin Rumpo mäetalus näha. Meie oleme siis Hiiu kandle laagri osalejad ja pillimängijad ja tere tulemast meie kontserdile. Oleme siin nädala jagu mänginud ja pilli õppinud ja pilli harjutanud ja saunas käinud ja natuke puhanud. Ja aga enne kõike ikka väga palju pilli mänginud ja nüüd me tahaksimegi teile näidata, mida me siin oleme teinud. Praegu aitäh sissejuhatuse eest meie ainsele välisõpetele Ilko Heinoneile, kelle grupp siis meid siin kenasti sissejuhatusele ainele viis. Ja kutsun teise õpetaja Sille Ilvese gruppi ka. Ja neil on siis midagi siia ette valmistatud, millest siis räägida juba õpetajad siia. Nii et Sille Ilvese grupp. Esimene lugu, mida me tahaks kõik koos mängida siin kahe grupiga, on sõike Ameerika lugu, viiuli lugu tegelikult, aga ta sobib nii hästi siia Hiiu kandle peale. Ja loo nimi on Kitchen Girl, mis siis oleks köögitüdruku lugu. Et meil on siin nii maitsvat road olnud, et tänud just söögipoolise poolt. Lugu, et see oli riil ja see oli selline tants ja siis järgmisena mängiksime oma väikse grupikesega Green Sleeves selline
selline tuntud lugu peaks olema Green Sleeves. Et see on Inglismaalt ja see on selline cheek. Et see olevat isegi võõras lugu. Selle olevat kirjutanud kuningas Henry VIII. Et Green Sleeves. Et roheline varrukas on siis see, selle loo nimi tõlkes. Et oleme siis nüüd 15. sajand Inglismaal kuskil. Kujutage ette. Ütleme kolm korda. Üks, kaks, kolm, teises vahes. Üks, kaks, kolm, ja... Teissugune häälestus. Lood. Ja need on Kõmrimaalt, ehk siis Walesist. See on selline koht, kus ma elasin päris pikka aega, et nüüd ma olen tagasi Eestis. Et Wales on siis seal Inglismaa üks osa. Ja see on oma keel. Et natuke laulame selles keeles ka hiljem. Aga need tantsulood, nendel on siis üks huvitavad nimed nagu Krutin Fluid on esimene, mis tähendab siis
halli poissi. Kas sul on siis hallid juuksed? Ei tea. Ja siis teine lugu, mängime sinna otsa nagu setina, on Fiddle Faddle, mis tegelikult ei tähendagi mitte midagi, ainult selline nagu trallala. Aga fiddle muidu tähendab ingliskeeles viiulit, sellest rahva viiulit. Et meil oli tantsu õhtu siin, siis selle nende lugude järgi sai isegi tantsida ka. Et ja, katsuge me mõelda, nagu te oleksite praegu tantsimas. Võite tantsida küll. Peaks olema sõike kospeli meloodia, sõike väga huvitava kõlaga, et see kiriku kontsert inspireeris meid ja mõtlesin, et teeme midagi sõikest tõgi hingele. See ilusalt selline ilus laul. See on inglis keeles ja nimi on tal Blackest Crow, mis tähendab kõige mustim ronk. Oh. Aga see on üks ilus armastus laul tegelikult. Lõpuga üks kord. Ja. Üks, kaks, kaks. Thank you.
Valsilugu, aga see on ka ja saad Kõmrimaalt ehk Velsist siis. Ja nüüd me laulame täitsa selles Kõmri keeles. See on selline eriline keel, mis seal Velsis räägitakse. Ja noh, kohe kuulete. Võite muidugi kaasa laulata, saate. Meil on siin sõnad kus pikrina ees, et on jah päris keeruline keel. Jaa. Mille aga siis? Thank you.
Koles van Trissant tähendab isemeelset tüdrukut ühest linnakeses, mille nimi on San Trissant. Lühike lööb. Aitüma. Ja mul oli suur rõõm õpetada laulega teistele gruppidele ja selle gruppile ma õpetasingi ühe kõrainstuse keskele. Ma õpetasingi ühe Siberi eestlaste laulu, mis siis räägib kuningast ja tema tütartest ja tantsimisest ja peopanemisest ja kohe kuulete. Sali kõigist ilusa, kuningal oli kolm tütart. Sali kõigist ilusa, üks oli kõigist ilusa, üks oli kõigist ilusa. Seegi trastine kraasis kolmas seegi kudu ja üks seegi trastine kraasis kolmas seegi kudu ja kolmas seegi kudu ja Ja gruppi näeme hiljem uuesti.
nüüd on kord näidata minu väiksel grupil. Meie siis tutvusime pilliga, rääkisime, mida sellega saab teha, kuidas sellega mängida. Ja meie repertuaar ja selliste üldtuntud lugude juurde. Üks joonekas pilt mõnikord. Ja esimene lugu on meil Savikoja venelane. Thank you.
sa ei kutsu sinna. Sinna tere ka meie poolt. Teie ees on siin Siim ja Argo ja Katrin. Vabandust, ma pole suutnud. Maria, Maaria, Roosa, Malle. Sirje, õige. Vabandust. Ja Janne. Ja meie oleme siis algajad täiskasvanud. Täiskasvanud algajad. Mõlemad pidi võib seda asja vaadata tegelikult. Et siin näiteks, Siim on näiteks hoopis Karmaška mängija, aga esimest korda ta on siin valinud hoopiski Hiiu kandle. Ma arvan, et me oleme võitnud tema südame, ta jääb meie seltskonda. Et mõned inimesed on siin tõesti esimesed 4 päeva seda pilli mänginud täiskasvanust peast. Te mõtelge. Järgmine aasta olete teie siin. Ja me mängime teile 4 lugu. Ma tahtsin veel seda öelda, et alguses ei saanud seda öeldud, et sel aastal on 10. kord see laager. Väike juubel ka. Ja 2005 oli esimene laager siin Vormsi saarel. Malle aitas mul seda korraldada siin. Ja, aitasid küll. Aga eks me oleme kõik vanad ja mälu läheb sinna, kus ta läheb. Ja esimeseks mängime teile väga hea algajate loo, selle nimelt Targa rehealune. Kes meil dirigeeris? Sina. Ja ise. Targa rehealune. Thank you.
võib-olla et ei tea, aga väga Hiiu kandel on kanneldel siin on väga palju erinevat keelematerjali. Osadel on soolkeeled, osadel on jõhvkeeled. Meil siin enamus on jõhvkeeled ja seetõttu see päike mõjutab väga tugevasti seda häälestust meil siin. Ta tahab meiega kaasa mängida ja sellepärast aga palun kannatust. Tohib küsida palun. Ma saan aru, mis on jõhvkeeled, aga mis on soolkeeled? No soolikad, noh. Soolikas. Ja põhiliselt lambasoolest tehakse. Soolikas on siis lõigatud ribadeks või terve soolikas? Ja kui peenemad sorti soolikas, siis lõigatakse aga nagu makaronid sellisteks ribadeks ja siis keeratakse nii nagu jõhkeeli kokku. Ja siis moodsamatel siin pillidel, sellised võidusõidu pillidel on sellised tamiilkeeled. Plastmassist. Ja tuleb meil varga lugu. Sain ma sõja ratsu riguldist. Selline laulukene. Thank you.
hakkabki lõpupoole jõudma siin see kontsertikesekene. Meie viima ühi, või see meie gruppi viimane lugu ja selle pealkiri on Pill ütleb pidu lõppe. Siin tuleb küll veel lugu siin, aga Pill ütleb pidu lõppe, jah? Esimesenä me mängime valssin Taani maad Bornholmin saarepiät. Thank you.
And the next tune will be a Jewish song, a klezmer tune. It's called Chosidel. Somewhere from Ukrainian area. Kutsumme sille gruppi mukaan. Mänkimään piilotanssi. Ekaks mänkimään piilotanssi. Sitten mänkimään... Thank you.
Like you can guess, I invented this drum yesterday in sauna. All right. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Mänkimme keskiaikainen tanssi. Estampi. Frankrike. Ei, mikä se on? Fransusmaasta. Anybody? Onko kaikki tässä? Is everybody here who are going to play? Well, let's hope it is. Medieval. Okei, okay, vielä ohjaa. No niin. YKK ja lähtee. Thank you.
jälle siia tagasi. Viimaseks looks ma kutsuksin ette meie laagri selle aasta korraldajad Käti Sommeri ja Johannes Ahuni. Tervist! Mul on hea meel, et meid nii palju siin on. Ja nii nagu Janne juba varem mainis, siis tegemist on 10. Hiiukande laagriga. Ja see on selline suursugune ilus juubelinumber. Ja meil on ääretult hea meel olla just siin Rumpamäe talus, kuhu me kõik ära mahume, kus me kõik saame harjutada, mängida, süüa ja arendada seda huvitavat pisikud, mis paneb meid mängima seda huvitavat pilli nimega Hiiu Kannel. Ja küsin siukse küsimuse, kes ei tea, ega pole kuulnud, mis on Hiiu Kannel, see võiks tõsta käe. No, et see tähendab ju seda, et meil on siin väga haritud publik. Mina ju hakkasin alles 2 aastat tagasi mängima, ei teanud selles mitte midagi. Aga siis tuli välja, et Ramo kutsus seal pastakas artist. Et kuule, Johannes, sa kunagi rääkisid, et tule mängi, et sind huvitab see värk ja siis sattusin mängima. Järgmine hetk ehitsin omale pilli ja siis olin laagris üleilmine aasta siin esimest korda. Ja see aasta siis juba teen koos Kätiga koos laagrit. Ja siis siin on veel Märilin meil, kes on samamoodi selle pärast siin, sest et Ramo kutsus ta näiteks. Või siis, no see on, ma ütlen, et enamus kampas on koos siis selle pärast, et Ramo kutsus. Tegelikult. Aga... Jaa, hästi palju inimesi on täna, et selle pärast, et me siin oleme saanud olla selle nädala. Ja võib-olla alustamegi. Rumpa Mäe talu pererahvale tänukiri. Ja kommi ka. Siis kommi anname Tatjanale, kes on Vormsi poolt meie kõige suurem abi olnud ja aidanud meil kogu seda asja kokku panna. Ise endale ta tänukirja välja ei printinud, aga... Siis... meie lõpukonserti siin juba juhendanud, aga ka meie kõige väiksemaid juhendanud... See on minu lause. Ma tahtsin... Liisat eraldi tänada. Nägite ka, et tal roop lendas ja siin on üks, meil on plaan, salaplaan koguda kokku kõik igasugused sellised vanad ilusad hiiukandled ja teha need korda. Näiteks selle pilli tõi meile Eeva, aitäh, et me teeksime selle korda, et selle peal saaks jälle mängida, aga kuna Liisal veel pille ei ole, siis ma arvan, et just Liisa võiks selle endale saada, ma tean, et tal on tuttav pillimeister Rait, kelle ta saab paluda selle korda teha. Ja siis tal on oma pill, millega meid juhendada edasi. Aitäh! See ikka vajab natukene jääd. Siis... Lähme edasi järgmise nagu nende algajate täiskasvanute juhendaja juurde või täiskasvanute algajate. Kelleks on Janne? Janne Suits, keda me soovime väga tänada. Selles mõttes märkimisväärne lugu, et tema on üks sellest, kes pani sellele hiiukandle laagrite ajaloole üldse alguse. Ja tema on selline vana laagriline ja korraldaja ise. Ja nüüd, miks siis meie näiteks korraldame ja miks mitte Janne ikka veel,
on see põhjus, et Janne Fookus on liikunud rohkem noortematele ja käivad erinevad projektid ja varsti saab näha kindlasti palju väikseid erimõõdulisi hiiukandleid tänu temale. Mina lugesin kokku, et meil oli selle 4 päevaga Liisa ja Janne koolitasid välja juba 11 uut hiiukande mängijat, mis on päris korralik arv meile juurde siia kampa. Aga neid vanu olijaid, neid õpetas Ilka Heinonen, kes tuli Helsingist. Aitäh! Ja no näiteks, et meie nimetame neid siin kas siis Taalharpa või Hiiukannel, nemad nimetavad oma pille seal jouhikoks ja siis ma mõtlesin hullult hea nali jään. Jou! Hikko! See oli päris hea nali. Nii, aga lähme edasi. Ja veel meie armas õpetaja Sille Ilves. Aitäh sulle! Mind turgutasid ja ma sain jälle täie jõu ja rammu. Sulle aitäh! Ja võibolla Sille puhul saab ka rääkida mõne huvitava seiga, sest et ega mina ju Sillet ka väga ei tunne ja nagu ta mainis, siis ta on väga kaua elanud ja õppinud täitsa teisel maal kui Eestimaal Walesis ja see repertuaar, mida ta siia tõi ja mida ta kuulda said, oligi seal inspireerituna ja seda on nii huvitav mängida, kuidas erinevad õpetajad toovad siis niivõrd mitmekülgsed muusikat siia saarele lisaks sellele, mis siin saarel endale elab. Lisaks siis parameedikutele on meil saare peal väga hea koostöö olnud päris mitmete tegelastega. Näiteks me saime jah, Anu aitäh veel kord selle imelise hommiku ja õhtusöögi eest. Ja lõunasöögi eest me täname Kroogi ja Andrest. Või kas keegi on Kroogist ka siin, keda võib tänada? Kroogid. Kutse saadeti teel, aga nad vist jah, teevad süüa. Siis Vormsi Püha Olavi kirik ja Ants Rajandu. Mina võin väikse seiga jälle kirikust ka rääkida, et mis on põnev selle kiriku juures, on loomulikult tema naturaalne akustika. Ja kui näiteks Ilkaga arutasime, et mis ja kus võiks üldse esineda, siis kindlasti just seal, sest et selle koha aura ja akustilised omadused on niivõrd head. Ja ma arvan, et see ei ole siin siis juhus, et seal nii hästi kõlab. Et tuleb seda rõõmuga edasi kasutada ja ilusaid kontserte sinna viia. Ja kohalikest toetajatest Vormsi õlu, kes võibolla poes, kui käite, siis näete, on uus õlu. Tegelikult ei ole uus päris, aga siit on küll uus. Ja Taalharpa vägilane siis. Koostöös Arkaadiga, kes on siis Vormsi õlle pruulmeister. Aitäh selle eest! Nimetame veel toetajad, ilma kelleta me poleks siin saanud olla. Kadarpiku talu, kes me Vormsi õlle toetas. Ja
mis porgandid on meil söömata, me veel jõuame täna õhtul. Eesti Kultuurkapital, Hasartmängumaksu nõukogu, Eesti Rootslaste kultuuri omavalitsus. Vormsi vald. Vormsi vald, muidugi. Vormsi vald esindab meil õnneks Tatjana jälle täna. Aitäh. Kuna nüüd Vormsi valla peale jutt läks, siis ma võtaks ka sõna Vormsi valla poolt. Palun. Et palun siia ette kõik korraldajad ja õpetajad. Käti Sommer, Johannes Ahul, Janne Suits, Sille Ilves, Ilka Heinonen ja Liisa Koemets. Suur tänu teile selle eest, et te sellel aastal nüüd ikkagi Vormsile tulite ja meie traditsioonilist pilli edasi arendate. Et sellel aastal oli meil ka päris palju Vormsi osalejad ja loodame, et järgne aastal tuleb veel rohkem. Aga valla poolt annan teile siis sellise väikse mälestusesema, et kui te õhtuti kohvi või teed joote, et võite nüüd meenutada. Vahe see ülekontiga see juurde. Aitäh! Ja nüüd ongi veel mõned nimed ilma kelleta täna. Nagu Janne ütles, täna on siin 10. kord juba seda lõpukontsepti pidada. Aga kes siis need tegelased on, kes varem on aidanud seda kõike teha? Ma arvan, et 10. aasta puhul on väga õige koht neid nüüd tänada, et see kõik siia on välja jõudnud. Ja kõigepealt Marko Veisson. Age Kõiver. Mina omalt poolt tahaksin järgmise aasta korraldajana tänada hoopis lauldes kiiresti, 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 siia, kiiresti, kiiresti. Nii, hääl, tuleb. Ja Ilka, see laul on sulle. Mavi kresmine rund, mune rohferund,
stiam sequendo, ipsum adorando, aurum tus tus, aurum tus, aurum tus, et myrrha mei offerendo. Omnes clericuli paritepuleri, cantetut angelia venisti mundo, laudes tibi fundo, ideo, oh, oh, ideo, oh, ideo, gloria in excelsis Deo. Personent hodie voces puerulae, laudantes iucunde, qui nobis est natus, summo Deo datus. Ete vir, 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 ete vir, vir, ete virgine, o ventre procreatus. Mundo nascitur, panis involvitur, presepi ponitur, stabulo brutorum. Rector supernorum. Perdititit, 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 folia, princeps infernorum. Magi tres venerunt, murero, ferunt, parvulum inquerunt, stellulam sequendo, ipsum adorando. Aurum tus, tus, aurum tus, aurum tus, et mirra me offerendo. Omnes clericuli varete pueri, cantetut angelia venisti mundo, laudes tibi fundo, ideo, oh, oh, ideo, oh, ideo, gloria in excelsis Deo. Siia Kristina Rajando, kes on ka olnud abiks, et kõik see asi on siiani välja jõudnud. Ja need olid inimesed, keda me tänasime, kes meiega seastal laagris olid, aga tegelikult on neid veel ja veel. Näiteks ma tean, Krista Veisson on aidanud Markol korraldada ja Jannelt ma kuulsin kontserti ajal, et need inimesi on veel. Võibolla Janne aitabki mind, keda võiks veel praegu siin tänada? Sofia Joons. Sofia Joons, kes ei ole täna siin. Võib Henri Tiimult ka, ta kindlasti aitab veel meid järgmine aastal. Algorit võib tänada, et ta meid täna purjetama viis. Keda veel? Just on tänatud kõik. Välja arvatud. Laagri. Juubeli puhul meie kuldlaagriline, kes on käinud kõige rohkem laagrit kohal. Ise ta arvab, et umbes 80. Maali. Tulen järgmine aasta jälle. Aitäh meie poolt. Ja tuleb viimane lugu. Ja pillimängijatele veel see, et kui on lugu lõppenud, siis jääme kohtada, teeme veel ühe pildi otsa. Lugu, viimane lugu on
karjalainen luku. Tiiäni, tiiäni. Okei. Tiiäni, tiiäni, mitä tiiän. Tiiäni, tiiäni, mitä tiiän. Kunne poika kulkee novien, sitä tiiä. Kunne poika kulkee novisen, minä tiiän. Vielä toinen.